Kuv niam, ntawm no yog koj tus nus Nom Lis lub tsev na, Nom Lis Yaj lub tsev na. Los rau nram no yog lawv lub hoob nab. Pem toj zog no, nram qab tsawb no yog lawv lub xyoob qaib thiab taws. No yog saum qaum tsev na. Lub tsev zoo li no na, kuv niam na, koj tus nus na. Tej no yog nws tej qab vaj tsib taug. Koj pom tej koj yuav nco nco txog koj tus nus ntawm no thiab kuv niam. Tej no nws tej qaum tsev nyob. Kuv thaij ncig lub vaj lub tsev rau koj saib na. Lawv tej taws zoo li no. Lub no yog lub txhab dab tsi no, txhab qaib los? Ua nplej puas yog? No txhab nplej na. No yog taws na. Lub qub tsev nyob qhov twg na? Pem hauv zos thiab. Thaum nej nyob mas lub zos no yeej muaj neeg nyob tab sis tsawg tsawg os yom. Kem ib koog zoov ntawd mas mus lub zos pem os. Nej nyob los hu Hmoob Lis Txawb, lub zos pem hu Hmoob Lis Dai. Peb pais ib pliag peb mam pais thaij kev mus saib wb ho rov qab los tsis txog xwb. Qhov no yog ncauj ke tawm mus nram kev na. Phua cov aub pw pawg lug tej no lawm. Cov no na. Thaum koj puas taws teeb thaij koj ib qho movie mus, kuv coj mus rau kuv niam saib os. Thaij movie os, thaij koj nyob hauv nqa rau kuv niam saib lawm. Taws teeb qhov twg? Txhob hais ntawd phauj. Kuv niam, ntawm no yog koj tus nus tiag tiag luag tias tus zoo yog luag tus, tus phem yog yus tus na, kuv niam nws quaj kawg nkaus na. Txhob hais ntawd phauj, peb los pom koj peb hlub koj kawg phauj. Tsis los mas txhob quaj. Peb coob coob nyob tid os, quaj tsis na, koj tuaj tsis txog, koj tuaj txog tid koj tuag tsis tau tshaib ib zaug li, peb yeej hlub koj kawg li os los. Puas yog li ntawd mas? Es koj twb yog lawv tus txiv ntxawm ua yom? Li kiag li lawm tas no kuv twb hu tsis tau li, li twb tsis hu ib txoj xov tooj rau kuv. Txhob quaj phauj, kuv mus kuv mam hais rau lawv tias tu siab tias kuv tsis muaj ces kuv ib siab muaj dai kuv tsis tau. Tuaj xyuas los kuv tsis tuaj, kuv ib siab tuag teb chaws no nrog kuv niam kuv txiv nyob teb chaws. Yog li ntawd los mas txhob tas kev cia siab thiab phauj. Txawm yog lawv tsis hlub los tshuav peb ne, peb twb nyob tid coob coob, ib tug tsis hlub los ib tug hlub los mas, koj hu tsis txog xwb los mas, koj hu txog tias yam no yam no es kuv nij pab no los peb yeej pab koj phauj. Es coob coob nyob tid, luag tias ib leeg pab 10 leej tsis tau, 10 leej pab ib leeg tau, peb cov coob twb yog cov nyob tid ne. Es koj tu siab thiab koj tas kev cia siab dab tsi? Dab laug twb muab dab laug qhov liaj muag tas. Dab laug wb mus noj mus haus, hnub twg wb nyiag tas ces wb deb tshuaj noj, wb mus wb tsis nyob. Txhob hais li ntawd los. Wb mus noj mus haus tas xyoo twg ces wb ob leeg tuag xyoo ntawd xwb wb tsis nyob. Txhob hais li ntawd phauj, txhob hais li ntawd, peb tseem coob coob nyob tid, peb tsis pub neb ob tug laus tuag li thiab los. Wb khwv khwv puab khwv pem wb ncaws tau ib daim liaj los wb tej tsiaj txhu tuag tas wb ua tsis tau. Ib xyoos es ntiav ib lab no wb twb ua tau cov liaj los noj. Tsis muaj twg pab wb ces puas chawj wb ua tsis tau ces wb muab muag muag kav liam. Ces neb twb muab muag tag los? Muag tag kav liam. Es cas neb tsis cia nws nyob nws, yuav mus ua tau li cas los yuav li ntawd noj li ntawd mas, muag tag. Muag tag kav liam, tsis muaj leej twg hlub yus kav liam. Cia nws nyob nws, yuav ua tau li cas los yuav ua li ntawd mas phauj, cas neb ho muab muag tag lawm yuav cas mas yuav noj yuav haus los? Yog tsawg tsawg xwb neb ces ib lub ob lub ncauj ob lub cev yeej tsis nyuaj thiab tsis muaj me nyuam tiam sis mas daim liaj no yog yus qhov yug ncauj yug loj phauj. Xav tias yus tsis muaj los pov lawv muaj tub los cia lawv cov tub no. Tab sis yus xav lawv los kuv mus ua luaj ntshe yus ua ciav tsis tau me ntxhais. Txawm yus xav tsis muaj ces yus noj tas yus mus siab mus ua ib pawg av. Phauj, txhob xav phem mas. Yog los mas txhob xav phem los. Yog los mas. Li cas los yog neb xav li ko no los yus los laus ces muag tas noj tas xam tau yom. Kav liam mas los laus lawm ces noj tas li xam tau los mas yog ntawd na. Yeej yog mas phauj, tiam sis tsam yus noj tas yuav tsis tuag ne yuav cas no. Es txhob xav qhov phem phem, yus tsis muaj tub muaj ki txhob xav qhov phem na phauj na. Koj tig tuaj saib koj yuav hais ib los mus li cas rau kuv niam, kuv niam nyob tid kuv coj mus rau kuv niam saib lauj. Kuv niam, ntawm no yog koj tus nus Nom Lis Yaj tiag tiag na kuv niam. Koj tsis hlub, nws hais tias koj tsis hlub nws, nws quaj kawg nkaus na kuv niam na. Kuv thaij los rau koj saib seb koj ho yuav xav li cas. Nws yeej coj tau lub siab zoo li ntawd los mas, tiam sis txhob xav li cas rau nws thiab, nws mob hlwb dhau lawm ces tej zaum nws ho yuav tsis nco qab hu los rau koj thiab. Yog los mas. Yog los mas txhob xav cas phauj, tej kuv niam mob mob hlwb kuv niam tsis tau hu los rau koj xwb los. Peb koj yog tus tu siab tiam sis li cas los zam lub txim pub rau cov laus thiab los. Koj yuav tsis hais ib los rau kuv niam los yog leej twg tim Amelikas li los? Kuv tsis hais mas, koj thaij mus rau koj niam seb xwb. Yog los yog, tsis yog los tsis, niag Hmoob tsis hais lus, tsis yog los kav tsawg. Phauj, koj yuav hais li cas los yeej yog thiab mas phauj, koj hais tas kev chim ces yeej yog los koj hais thiab phauj, tiam sis txhob xav rau kev chim, ya tas cia dhau mus. Kuv yuav thaij koj no mus rau kuv niam saib thiab, lwm xyoo kuv yuav kom kuv niam los saib nej na. Lwm xyoo kuv niam los laus lawm, kuv niam plaub hau dawb paug li na. Ces Ces lwm xyoo, xyoo no kuv niam tsis mob tsis khuam tes khuam taw, kuv niam tsis nyob nrog kuv tiam sis kuv coj koj no mus rau kuv niam saib, lwm xyoo kuv yuav kom kuv niam los saib neb ob kwv tij nyob rau tim no. Tag kis ub tshuav koj niam, tshuav Naj Ntsuab thiab tshuav Phoj Maib, tshuav Phoj Mim thiab tshuav Twm niam lawv peb tug. Es lawv cov teb chaws no ces mus xyuas ces kuv mus xyuas xwb. Tshuav peb phob pob zeb uas kuv hlob Ntaj Xeeb tus ntxhais yug xwb. Kuv mus xyuas xwb, tsis muaj leej twg mus xyuas lawm. Yog los mas. Kav liam, nej tsuag tsuag nyob tim no nej tau sib hlub thiab phauj, nej tau sib hlub thiab, noj qab noj tsaug los yuav tau sib hu thiab. Koj tsis txhob noj koj kheej, kuv tsis txhob noj kuv kheej. Peb ua neeg nyob ces yuav txawj xav yuav txawj sib hlub ces tsis tim luag qhia. Yog, nyias los laus nyias los yam koj paub los kuv yeej paub. Xav tias zaum ib phaj tsum es twb tsis muaj pes tsawg leej no ces yuav txawj xav ces txawj lawm. Yog los mas phauj. Tsis tim luag yuav ntuas ntuas yus, luag yuav qhia qhia yus. Yeej yog phauj. Luag tej muaj ib rooj no mas luag puv ib ob tsum, yus cov kwv tij twb tsis puv ib phaj tsum, ob peb leeg. Yeej muaj tseeb. Sawv daws muaj lus, sawv daws sib hlub. Phauj, laus laus los kav liam, hais lus zoo xwb txhob quaj, tsam koj muaj mob los. Txoj sia ntev los kuv nyob tos koj niam los xwb. Koj tswj sia ntsees nyob tos kuv niam na, lwm xyoo kuv yuav kom kuv niam los thiab dab Vam Kub puas los, kuv kom kuv niam nrog dab Vam Kub lawv los na. Tswj sia ntsees nyob tos, rau qhov kuv txiv twb mus lawm ces tshuav koj tus muam xwb tiag tiag ces kuv yuav kom nws los saib koj. Ua tsev los kuv tab ua me ntxhais. Lam nyob no koj xav tias tsis ua los yus muaj, tsis muaj me tub me nyuam yuav noj yuav haus. Kav liam los mas, tsis ua los nyob no tsuav los nag los tsis ntub, tshav tuaj los tsis kub xwb mas los. Lam mus yuav xeem kab xim los vov, tsev peb nqa ntoo rau kom ua txhob tau luag hloov, tsis muaj kuj yam, me tsis tau kuj yam lawm. Yog los mas. Lam xov nruab lam vov ob daim xeem kab xim lam nyob li lawv lub tom no. Li ntawd xwb mas phauj. Es phauj los pom koj no ces zoo siab na. Los pom koj no ces zoo siab, yog tias wb tseem yuav nyob ntev thiab, wb tseem yuav nyob li ib hlis, wb los ob hlis tiam no yom, tseem kab tes tseem tshuav li ib hlis wb tseem yuav nyob thiab. Tej zaum wb tseem yuav los saib nej zaum ob thiab los kuj tsis paub. Los xyuas ua rov qab los xyuas kuv, ua kuv me vauv thiab me ntxhais. Neb tus neb los txog dab laug ib zaug, neb tsis noj dab laug ib pluag mov los tsawg. Phauj, neb los xwb neb puas pom dab laug. Txhob hais li ko phauj, txhob hais li ko na, siab tsis kheev koj ua txiv koj hais li ko kiag. Twb los los mas, koj tsis xav tias wb los koj twb tsis paub ne, koj twb tsis paub tias wb los los wb twb txhob txwm taug kev tuaj saib koj ne los. Txhob tu siab, txhob xav ntau ntau. Ib pab me vauv, tsev sim neej no ntshe peb cov Hmoob ntshe yuav sau rau kuv ib leeg tu siab. Ho. Kuv tuag ces yog teb chaws no kuv tuag ces tsis muaj leej twg hlub kuv tej nkauj tej muam, twg hlub kuv tej. Tsis los mas. Wb yog wb tsis tshuav hauj lwm ces wb yuav xav nyob ob peb hnub nrog nej no tab sis wb tshuav daim ntawv khuam ces los txog yog lawv hu tias tshuav daim ntawv no ces wb thiaj tias yog no ces tag kis mam rov qab no phauj. Yog tias tsis txhob tshuav daim ntawv khuam ces wb yuav tseem yuav nyob thiab no tab sis wb mas twb yog maj kawg os, twb tsis tau pw nam niag txiv hlob li na, tsis tau nyob nrad li ces plaws qhov ub plaws qhov no, qhov ub qhov no xwb ces cia li ncaj los pem no xwb. Ces lawv tseem hu tuaj tias kom kav tsij mus rau qhov tus ua ntaub ntawv rau wb ntawd nws xav kom wb pais sai ras ib ntsis ces nws ho tsis nyob thiab no ces wb mus ua ntaub ntawv tsis tsuag ib ob hnub tso yog tias tiav tas muaj sij hawm no ces wb tseem rov qab, wb mam rov qab los saib nej es mam los nrog koj nyob ib hmos. Kuv niam, ntawm no yog koj tus nws nkawd hoob pw na. Ntawm no yog nkawd tej txhuv noj txhuv haus. Ntawm no yog nkawd lub thaj neeb na. Niam, mov noj los sis cas tsis nrog koj nyob ib hmos, yeej xav nyob kawg los mas, yeej xav nyob kawg tab sis muab qhov niag no tab kaum lawm ces kuv khuam siab thiab, kuv khuam siab thiab nyob los tsis qab siab ces cia rov qab mus ua tej leg tej ntaub ntawv no kom tiav kom meej meej tso. Los mus rau khib tseem no, nyob qhov twg los thiaj tsis nyuaj siab lawm na. mam rov qab los, tsab txhawj ces rov qab los mam rov qab xyuas Nkauj Pov neb ob peb hnub es mam mus na. Koj xav li cas wb los txog ib nyuag pliag.